A sani san den brada e tyari kon gi a nownow, nownow, na a waarheid fu a Bijbel. Noiti yu yere so. Noiti yu yere a tori leki fa wi e tyari, wi e priti en kon na doro now. Fu taigi taki den zogenaamde Ingi nanga blakaman, taki yu na den chief gado. Èn leki chief gado, yu no mus kosi Gado moro, yu mus stop nanga sondu. Stop nanga a sondu. Den umasma mus weri netjes tapu strati. No poti den skin a doro gi ala dagu san e psa. Den umasma mus gedraag den netjes ini den oso nanga den masra. Den ere den masra fu en. Meki den pikin leri ook tu fu gi eer na den eigi masra. Of te den pikin kon bigi, dan den trow, den pikin o leri fa den mus go om nanga den trow uma of den trow man. Dati na san wi e sori. Wi e sori fa wan pikin mus gehoorzaam en mama nanga p'pa. Wi e leri taki den manengre mus stop nanga kiri.